Ia angko rim·ba, buringona. Maibaba dakna rim·ba. Sakantikon rimchaksoengamo ia gitalgipa video-na. Indakemina ripengrang na·simang da·o bang·gija video-ni clips-kon nikangna gita man·ahamo. Ian sakgni manderangmo, ian me·chik me·asa. Ian ku·sik settagijachi ba ian dake namgija kamko ka·eming re·pilbaaniko na·simang bisongni agananiko da·o na·simang knangna gita aro nikangna gita man·jokmo. Indakemina na·simang ia video-kode ian viral ong·aniko na·simang nikna gita man·engenokmo. Ian da·o dakpile viral ong·engamo. Ian Facebook-rango, WhatsApp status-rangoba viral ong·aniko na·simang nikna gita man·engenokmo ripengrang. Indakemina ian darang gipinba video ka·e aganjamo. Bisong an·tangtangan video ka·emingna an·tangtangni namgija kam ka·aniko agananiko na·simang video nikna gita man·ahamo. Ian darang gipin manderang video ka·e viral ka·enga ong·ja. Indiba uan an·tangtangsa video ka·emingna viral ka·aniko ba viral ong·ataniko na·simang video nikna gita man·pilengamo. Bisong an·tangan video ka·enga aro an·tangan aganenga, an·tangtangni namgija kam ka·aniko agananiko na·simang video nikangna gita man·ahamo. Indakemina bisongara ian maini gimin an·tangtangkon dakpile viral ka·amo uko agana gita man·jamo ripengrang. Ian namgijagipa kamko ka·e bisong an·tangtangkon viral ka·pilenga. Indakemina ripengrang da·alni video-de iasanmo. Ia viral ong·gipa video-ko na·simangba nikchina gitasan ia video-ko ra·bamo. Ian viral ong·a, viral ong·engkalmo. Indakemina ripengrang da·alni video-de iasan. Na·simangni ia video-ko chakchike nigimin sakanti sakprakon mitela.